Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk GRT kanalında. Onnar bizä örnek programası büün dä sizi selämneer. İsteerim sölemää, ani biz büün bulunêrız Valkaneş kasabasında. Gözäl bir ayleyä büün uuradık. Hem sanêrım, ani o insan, angısının ecelini biz büün sizä açıklayacez hem açacez, gerçektän şaştıracek hepsinizi. İsteerim tanıştırayım sizi bizim büünkü programamızın kahramanınnan, Georgiş Georgiy Andreeviç. Valkaneş kasabasının yaşayanı, 1927-ci yıldan duuması. Ne kadar kahır bu insan geçirmiş, ne kadar sevinmelik hem nesoy bir yaşamak geçmiş, hepsini onnarı büün o kendisi bizä annadacek. Georgiy Andreeviç, zaman hayır olsun. Saa olasın, kızım. İi mi duyêrsınız kendinizi? Dışarıda pek sıcaklar başladılar. Siz nicä duyêrsınız kendinizi? Nasıl? Şükür Allaha. Sabaalän kalkayım, çayımı içeyim, gezineyim o yanı, bu yanı, ne kadar gezineyim, bana islää. A oturdunan ayaklarım şişer. Biz açan hazırlanardık sizä gelmää, bizä söledilär, ani siz kartofleri dä boozlarmışınız. Bu kadar yaşta aulda da mı işleersiniz? İşleyim, kızım. İşleyim. Aulu ektim, bostan ıslayım. Kazan doluylan. Kazannan su taşıyêrsınız? Islayım onnarı. Sora genä geçeyim benim erimä. İçeyim çay. Şükür Allaha. Zor gelmeer mi sizä bu yaşta işlemää aulda? Gelmeer. Gelmeer. Neçin ki bän ne kadar gezeyim, bunnar zor etmeer beni. Diil gezmektän, durduunan. Açan gezeyim, uje taa islää geler. Aha. Ne kadar taa çok gezersiniz, o kadar taa islää duyêrsınız kendinizi mi? Da, taa islää duyêrım, ne kadar gezeyim. Georgiy Andreeviç, ya annadınız, küçüklüünüzdän ne tutêrsınız aklınızda? Ananız, bobanız neredä işlärdi? Siz kaç uşaktınız ayledä? Biz sekiz uşaktık. Bän üçüncüydüm. No, bän tutêrım aklımda, benim bobam öldü 40-ta, a taa ileri tutêrım aklımda. Te bu yolu, ani yapêrlar, buradan vardı o şişä. Ozan yapardılar, benim bobam taşkaylan toprak çıkarırdı şişäyä. Beni dä alırdılar da, kum döşärdilär, bän dä süpürgeylän kumnar arasında. Bu samıy ilk robunun günündä taa. 40-ıncı yıllar. 30-uncu yıllar. 38 miydi, te bilä. Onnarı tutêrım. Sora beeri dooru işledim insannarda, angısı taa zengincä onda. Kimisi azarlardı beni, kimisi sevärdi beni. İşledim, açan büümää ettim uje. Yok neredä işlemää. 45-tä cenk gidärdi. 45-tä cenk gidärdi, 42-dä bän insannarda işlärdim. Siz tutêrsınız aklınızda cengi mi burada? Enä, nemse buradaydı, 42-dä nemse buradaydı. A ilkin geldi rus, 40-ta. Doldurdu bütün küüyü, magazinnär, prodaveslär. Sora ne oldu, rus braktı ölä üklü, gitti. Kaldı nemse, romun, onnar ikisi bir erdäydilär. Bir dä bän geleyim baama, tutêrım ama aklımda. Geler iki aeroplan bu yandan. Patır-patır, bir o, bir bu. Bän dä yol üstündä, patronnar düştü açan önümä. Bän korktum. Bän korktum, bir dä bakayım, öbürü yukarda tutuştu, yanêr. İkincisi dä kolverildi aşaa da, buradan acaptılar, iddilär. O toprakta o da düşer. Bu öldürdü onu, bu da öldürdü bunu. Aeroplannarı. Tutêrım aklımda bunnarı da. Aaçlıı aklınızda tutêrsınız mı? Tutêrım. Kaç uşak aylenizdä vardı? Ananız, bobanız sizi nesoy kurtarabildi aaçlıkta? O aaçlıkta yoktu uje. Bobanız yoktu, ananız vardı mı? Anamız vardı. Anamız vardı. İki kızkardaşım vardı. Hem bän, dört candık. Yok ne iyelim. Satêrız ikonayı. Satêrız ikonayı 400 gram makukaya. Da 100'är gram makuka edik. Ondan sora verdi gosudarstvo bizä 4'är kilo ekin. Bän alayım kızkardaşımı, nu, prost ama. Da gideyim o ekini komşuya kaya. Un yapmaa. Un yapmaa, aha. Yaptık. Açan girdim oraya, bana ölä bir koku, gözäl koku, laana ölä. Beygir lokması, komşumuz kesti beygirini, geldi, aldı o kertiklileri. Versän, bölä sizin sinirlerinizi atarız fırına. Dört parça lokma koymuş getirdi. Bän bileyim, ani beygir. Genä kabletmedi canım. İnä kabletti. Sora yaptı birär pitacık bizä. Bir şey paskelleydi. Paylaştık. Birär, birär. Açan verildi o ekini, biz edik birär pitacık, bir boy yaptı kerç, nasıl deyim, kaşa. Edilär dä genä öldülär. Bän büün dä yaşêêrım. Çok can kaybeldi o zaman. Taa nelär çektim. Açan uje bu aaçlıı da geçirdim, yok ne yapmaa. Bän kızkardaşım birinnän, biri kalêr mamusunnan, biri dä benimnän. Verbovka geldi, yazılıyız verbovkaya işä. Neredä işleyelim? İştä gideriz. Verdilär bizä payok. Hem bana, hem kızkardaşıma. Kızkardaşımın brakêrız anasına hem kızkardaşına, yarısını da biz alêrız yola. Bitti o da yolda, yok. Şindi var birkaç kapeykamız yolda, poezdlän gideriz. O poezdlän gidärkän durdu. Satêr orada temiz stollarda. İnerlär, bän dä ineyim. Bän dä indim, taman etiştim orayı, poezd baarttı, gider. Bän kopuştum, etiştim vagonuma, ani kendi vagonuma, bir dä bakayım, o vagon geçer beni. Bän tutunêrım bir altyankı vagondan. Sallêêr beni o yanı, bu yanı, bän dä aaç. A burada da demiryol var çok. Orada vagonnar dizili. Açan sallêêr deyim, şindi açan dışarı deyim, sallayacek beni, kol verilecäm. Açan kol verildim, te onun tekerleklerinä darmadan ettilär beni. Poezdimiz gitti. Siz kaldınız yol üstündä? Bän kaldım yol üstündä. Bir dä te ölä senin gibi genç sestralar halatlarlan geldilär benim başıma. Baktılar, ne oldu sana, neren kırmadın bir erini, te ölä bölä. Bizi lönkaladılar. To dirseklerimi, to dizlerimi. Dädu deer, düşün gelecek tovarnık, любой vagona bin otur, da neredä duracek, in, bulacan onnarı. Ölä dä yaptım. Pindim, gittim orayı, oradan da aldılar, bizi götürdülär taa bir ay yolda. Etiştik, nereyi etiştik? Bakuya. Aha. Açan Bakuya etiştik, biz vardık 70 чем-то kişi. Karı, adam, delikanlı, ne. Geldi bir naçalnik. Net, ilkin açan etiştik, koydular bizi tubaya. Rubalarımızı tubaya, a biz dä banyaya yıkanmaa, da pak olalım, geleceklär almaa bizi. Açan çıktık oradan, hepsi ölü gibi uyuyorlar, raatlanmışlar insannar. Geldi o adam, bana lääzım 17 kişi, delikanlı, Adam karısız, te bölä. Birkaç yıldan sora bizim kahramanımız Bakudan geeri evä döner da başlêêr işlemää. Annadêr, ani bu yaşamakta hiçbir gün dä aylak durmamış. Girdim poştaya, var iş, gireyim işä. Ne işä? Telefonist. Hadi telefonist. Açan girdim, çekettik buradan, poşta ţentradaydı. Çekettik oradan kazmaa kuyu, çekettik direk koymaa küüyün kenarınadan. Oradan sora bir manta, vadılıysak, kolebaş, brınza, Valän, Sloboziya, Kışlitsa, Curculeşä kadar. Telefonizirovat ettim, 8 yıl işledim poştada. Oradan da çıktım. Kalabalık etişer, para az. Çekettim oradan kolhoza. Kolhozda predsedatel Bakayan te burada bana komşu. Dedim, Födor Nikolaeviç, bän çıktım poştadan. Bana bir iş bulun. Georgiy, sän ne var, ölä erdä işleersin? A formam benim pek kırnaktı. Maavi nesnelärlän, şapka, kakırda. Nu, islääydi. Ama para azdı. Çıktım oradan kolhoza, kolhozdan bir tam biri çok vakıtlara kadar. Ne işlediniz kolhozda? Kolhozda mı? Kolhozda ne yaptınız? İlkin girdim kolhozda ezdovik. To ezdoviklär altı kişi, bän dä podmennıy. Aftada bir kerä bana выходной, onnarı diiştirirdim. Onnardan sora bän çıktım. Burada da vardı 2000 domuz yakın te bu rupanın öte yanında. Girdim domuzlara. Uje konniktan domuzlara atladım. Domuzlarda da gülecäm dä çıkêr. Domuzlarda da işledim dä, o domuzçuları bän geçeyim kazanmaktan. Onnar büüderlär svinomatkalar, sıradan verer. Sdavat eder 12 kilolık, da alêr trudodän. Bän sdavat etmeerim, bän te obşçiydan alayım az. Açan ikinciyä bän sdavat edeyim, onnar genä 12-şär, a benim 25-är kilolık. Açan benim 25-är kiloya urêrlar, bän taa çok kazanêrım onnardan. Beni koydular Vorontsovun üstündä dä vardı domuzlar. Altı kişiydi, bän edinci, 2000 domuz. 40 kilodan 80, 100 kiloya kadar büüdärdik. Orada da işledim. Sora oradan çıktım, unudum, çok erlerdä işledim pek. Kaç yaşınızda evlendiniz? Karınızlan nesoy buluştunuz, nesoy yavuklu oldunuz, tutêrsınız mı aklınızda? O zaman ahmaktık biz. Neçin? Nasıl ev olduk? Bän yaşêêrım karşı, o evdä. Da orada yaşarkan, şindi benim kızkardaşım evlendi bendän 2 yaş küçük, da beni dä evereceklär. Aha, sizdän taa erken evlenmiş. O zaman geçmärdi küçüklär taa büüklerdän erken evlensinnär. Düşmäzdi, da. Aha, ama o erken. Düşmäzdi, düşmäzdi. Bir dä getirdilär bana yavuklu orayı, aulun dibindän geldilär. Ha, toplandık, ev olduk. Geldilär, aarêêrlar şindi geeri almaa. Ama horuya gitmediniz mi? Ha? Tanışmadınız mı öncä gelinnän, yavuklu olacağınnan tanışmadınız mı öncä? Nasıl? Bilirdim. Horuya gitmediniz mi bilä? Tansa gitmediniz mi bilä? Gitmedik, bir eri var, bir şey var. Sora yaşadık onunnan. Nasıl sana söleyim, başladım bän denemää kendimi, işlemää, kazanmaa. O çeketti işlemää tütünnerdä. Bän çekettim, bän hep poştada işlärdim o zaman, te o 80-inci yıllarda. Bän orada işlärkän giderdim, yardım edärdim, ona koysunnar trudobän, kazansın o da para. Bän bak, poştada bir gün işlärdim, bir sutka işlärdim, bir sutka evdeydim. Poştada işledim, işlärdim, translyaţiya verirdim naroda. Bu toldan televizor yapardılar. Koyardık. Beni yolladılar Musayda. Bütün Musayda koydum insannara. Çok işledim bän. Şindi dönelim geeri karınıza, dediniz, gidärdim yardım etmää ona. Kıra, tütünä mi gidärdiniz ondan yardım etmää ona? Biz alırdık arenda. Nasıl sana söleyim, tütün. Verdilär bizä rasat, biz koyduk, biz büüttük. Bän aldım 40 sotuk, karıma da 40 aldım. Sora karım işlärdi genä tütünnerdä. Bän dä işlärdim başka erdä. A bu tütünnerdä toplardım uşaklarımı. Bizärdilär. Zovat edärdim. Kasuta deerlär. Yaptılar, kurudurduk onnarı. Sora açan zovat etmää çektim bän. Bän yapayım yukları 30-ar kiloluk. Bu первый сорт, bu второй, bendä первый сорт çok çıktı. Açan tütünnerdä bitti расчёт. Ne kadar kazandım ani bän o tütünnerdä. Plüs taa o kadar ödedilär bizä. Da bana 17 bin ödedilär, soruyor: "Ne yapacan bu parayı sän?" Ey, ey. Siz her erdä peredovikmişiniz o zaman? A? Her erdä peredovik olmuşsunuz? Her erdä var medalyalarım benim. Aha. Skotnikliktän terzi verdi. Sora domuzlardan İvan Soglu verdi, beki bilirsin onnarı. Kaç uşaanız vardı? Ev kendiniz kaldırdınız mı evi? Nesoy yaptınız evinizi? Bu evi bän açan geçirdim çocuklarıma orayı, da bän oradan çıktım burayı, çekettim bu evi da te bu kufnı deyim ona. Te bilecä vardı temel. Da bän o temelin üstünä taa büüttüm burasını. Çamurdan çekettim izdovikliktä. Çamuru çiynärdim beygirlärlän. Da açan çamur büük. Gelirdi ölä birlik narod. Gelirdilär, yardım edilär, kim topalak yapêr, kim keser, kim taşıyêr, kim verer. Bän işledim bu evi bitki nesä kadar. Kendiniz? Temelä kadar. Kendiniz. Açan oraya etiştim, orada bildi kapalı. Taa uzun. Da iskelenin üstündä dä bana verer, o duvar da titreer, deyim, aha, düşecäm duvardan, aha. İ bän koydum topraktan. Duvar büünnän-büün durêr. Da. Düşmemiş. Ya söläyiniz, siz bu yıl tamannadınız 98 yaşınızı, dooru mu? Da. 27-sindän duumam. Aha. Martın 10-unda. Пожалуйста, şindi 99 aldım bän. Aldınız, adımnadınız. Ama martın 10-unda tamamnadım 98-i. Şindi bän 99-dayım. Şindi mart gelirsä, tamamnayacam 99-da, 100 olacam. Şükür Allaha. Ya söläyiniz, siz şindi annattınız bana kendi yaşamanızı. Düş gibi mi geler, inanacaanız geler mi, ani bu kadar bir uzun yaşamak, bir dolu yaşamak geçirmişsiniz? Bän bilmäzdim, ani yaşayacam bu yaşa kadar. Ama kimi kerä Bän diilim evangelist, diilim subbotnik. Nu, ortodoksum, ne deerlär. Da deerim, Allahım, deerim, prost et beni. Ani verdiniz bana bu kadar yıl. Beki yanıldım bu topraanın üstündä. Dua edeyim bän Allaha. Beni Allah kurtardı çok erlerdän. Pek sevinerim, ani babam bu yaşta bizä, bana pek yardım oldu, yaşêêr. Avariyadan düştü. İki çocuum var. Küçüktülär, kaldıydım yalnız, ama hiç duymadım yalnızlıımı, neçin ani baba beni hiç brakmadı. Büün-büün dä hep arkamda, hep aaraştırêr, nasıl, nicä. Gözäl yaşadım, pek raat babamın elindä. Ne soy nasaatlar küçüklüktän verärdilär sizä? İşledik çok, tütündä yardım ettik. Biz hepsimiz dört kız, dört çocuktuk, sekiz uşak. Ama biz pek islää yaşadık. Hepsimiz şkolaya gittik, üürendik, işledik. Bän dä büün-büün uje pensiyaya çıktım, şükür Allaha. Ama babamı brakmayım, neçin ani baba pek yardım oldu bana. Biri-birimizi brakmırdık. Küçüktän taa istettilär, ani yardım edelim. Allaha, yani, işte gibi dua ederiz, taa da olsun 100 yaşında da yapalım день рожденияsını genä. Bu yıl yaptık 98-i. Şindi dä çaaracez. Bekleyecez biz mutlaka teklifi. Saalıklı olsun, hep bilä ayakta olsun da 100 yaşında da buluşalım. Ne kadar Allah yazmış, hep ayakta, saalıklı olsun. Sekiz uşaanız mı vardı? Sekiz, dört çocuk, dört dä kız, onnarı bän bileyim. Siz hepsini kaldırdınız ayaa, ev yaptınız hepsinä? Hepsinä ev yaptım. Hepsinä. Birini yapmadım, o gitti, kocası yaptı ona. Aha. A kalanına hepsinä. Pek karşı iki ev. Sora alt yankı sokakta taa biri. Sora var güvääm, Brum. Aha. O da gitti üürenmää, ona da bir ev kaldırdık orada. Ayleniz büük. Toplanêrlar mı hepsi bilä? Toplanêrlar. Şindi bän yaşarkan, uşaklar büüdülär, evlendilär. Buradan kız gider, çocuk getirer. Bendä hep toplanêr. Hep var kişi. Da şindi yol geçer te orada. Aha, aha. Orada bir 2 ektar yakın. Bir uçastok benim. Aha. Hem ekeyim onu polностью bostan. Aha. Açan ekeyim, çıktılar kökendä, kazmaa lääzım. Toplayım şindi kızları, güvääleri, çocukları, gelinnärimi hepsini. Gelerlär mi kazmaa? Bilirdilär. Bän dä vardı onnarın. Ama gelerlär mi kazmaa? Bilirlär o zaman ne alırdık yanımıza işä. Bir dä kolhozun maşinası geler işä. Oradan baarêrlar bizä. Ey, ya bakın, ya, ya, bütün brigadayı kazêr. Kendi 17 kişiydi kendimin. Gelin, kız, çocuk, güvää, bän. A rahmetli karım açan yapardı ekmek. Şükür Allaha. Te bilä kalın, te bilä ekmeklär. Çünkü koparırdı o pesmetleri sıcak. İyärdik tatlı. Şindi bana tatlı da gelmeer. Yok apetit ta imää. Ne lääzım bilmeerim. Bän isteerim sizä sölemää saa olasınız, ani kablettiniz bizi büün da annattınız bizä sizin yaşamanızı. Bän dä söleerim sizä çok siz saa olun, ani sayêrsınız beni, ani varım toprakta. Pek sevindim, ani geldiniz. Te bileyim dä. Saygılı seyircilär, böläydi bizim lafımız büün Valkaneş kasabanın yaşayanınnan Georgiy Andreeviçlän. Gördünüz hem işittiniz kendiniz, ne kadar zor bir yol bu yaşamakta geçmiş bu insan, bu adam. Ama insannıını hem adamnıını kaybetmemiş. Büün dä söleer: saa olasınız, ani geldiniz, ani saydınız, hem ileri dooru da kısmet olarsaydı, saalıkta olarsaydık biz dä, bizim musaafirimiz dä, elbetki, 100 yaşını da gösterecez. Sizä dä, saygılı dostlar, deerim saa olasınız, ani büün bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.